Rimchaksoa sakantikon ia chingni gitalgipa video-na aro indiming good morning da·o pringoni. Chingaba pringoni on·tisa re·angeming mi dokeming re·baha. Indiming da·ode chinga ia wa·a anga haiwachiko, haiwaniko den·e ra·baha ia wa·a. Ia wa·ani jo·ongko na·simangna mesokatna am·enga. Indiming anga an·tangde cha·ja, iani manderangde cha·amo. Ia jo·ongko na·simangna anga da·o den·eming ong·kate mesokatna dongama dongja. Wa·ako niode jo·ongko donga gita nikamo. Saobarangde sing·gen mai wa·a ineming, angade wa·ani bimingkode ma·sija. Na·simang an·tang niming aganaibomo. Wa·ade dal·a dal·a dakgipa wa·a. Aro anga na·simangna mijaloba me·arangkoba mesokatamo. Ua dal·gipa wa·a. Iano dongenga aro. Indiming chingaba angaba an·tangba re·anggipa bilsiode cha·achim changsa, indiming bang·e cha·ja mangsa manggni cha·achim, anga an·tangde cha·na name nikjaeming cha·jajok. Indiba da·o anga dongana, na·simangna video tarie mesokatna inesa iako den·e ra·baa. Aro indiming anga den·jaoba gipinrang den·e ra·angaigen aro cha·aigen. Una anga da·o iako na·simangna den·pue nina jo·ong dongama dongjamo. Na mamingkoba ra·baja? Da·o iako den·e nigen. Oh, baltin, nama nangjana baltin? Nanggen, skanggipa den·kengen. Ia wa·a. Ian dakgipa, ia bini biklapa ga·akja aro jo·ong donggipanide aro wa·aba siaia. Jo·ongni bimingkoba ma·sija anga an·tangde aro wa·ani bimingkoba ma·sijane. Da·o nina. Ho, ho, ase, ase, ase. Ma donga? Donga. Wow. Iancha. Oh. Ai, ong·kat bangjok. Bucket ai bide wara. Anu. Narai maiko baja. Bang·amo? Ne bejok. Anga na·simangna mijalo manderang agana na·simang tol·a ineming. Una anga na·simangna mesokatenga aro. Na·a wa·a gipinni jo·ongsa ineming ia. Jong·menni aganakonmo. Chingni songnokchiba cha·jronga ia jo·ong ge·sakode jong·men gipakode. Ua jong·men gita dakaia. Indiba chona aro ia. Name fry ka·ode tel ong·kata. Indiming ia jo·ongde wa·anin ong·enga. Wa·anide ong·jakon maiba bitchi chi·mingsa ong·engakon. Indiba pangnan ianode ia jo·ongkode wa·anosa nikaia aro. Wa·a bon·jokode siming bon·aia jo·ongba. Da·o iako ong·katna. Baitana palenga ino. Palakode nikja, indiba manderangko cha·a nikenga aro. Name den·pubra. Ai, mikkangchi je dongjanama? Uchi bak. Dongjabajokkon ian apsan dongenga. Iarango on·tisa dongode donggen. Dongjaode dongjabajok. Nangode nangko. De baltin don de. Tabang ame subatna. Ei. Andrupna kenaya. Indikiming ia jo·ongko cha·ronggija manderangde cha·naba mitchigen. Indikiming anga an·tangba pas pas re·bode cha·naba mitchia. Aro da·oba cha·ja, indikiming re·anggipa bilsisa anga re·bachengoniko changsa cha·enia aro namama namja ineming try ka·enia. Indiba anga an·tangde name nikja, manderangde dakpile name nika ine aganenga aro. Indikiming chinga an·tang cha·jaoba gipinrang cha·giparang donga. Cha·ronggija manderangde mitchie nikaigen. Indiba iani mandede gimikan cha·ronga ine a·selo name nikaia aro. Aro ia jo·ongkode pangnande man·jane. Da·o gudaka somaiosan man·enga bilsio changsasan. Indikiming pangnan man·gipa ong·ja. Pangnan man·ode manderang cha·ama cha·jaba ma·sija. Indiba pangna man·jani a·selo iako cha·enga aro. Indikiming me·a dal·bamitingo. Ia indikiming iade da·osa me·a wa·a gadom ro. Ia wa·a gadomosa donga me·a dal·bagipaosa. Wa·ako cha·enga. Wa·ani chikosa ringenga ia jo·ongrangde. Nigiming wa·ani chiko ringimingsa dongenga. Bilsio changsasan man·a, da·o daka somaiosa. Nikengaba. Uni a·selo manderang cha·enga aro. Na·simang mitchia ningnaba gnang, ue mitchia, mitchiade saba mitchijawamo, gimikan mitchigen. Cha·ronggija mandede, darangba mitchijanide dongjawa. Nigiming cha·ronggipa manderangde mitchijawa mamingnaba. Cha·jani a·selosa manderang gimikan mitchiamo. Nigiming iani manderangde mitchija cha·rongani a·selo. Ai, dongkuenga. Da·oba pangsa dongkuenga, wa·ade anga ma·sia donga niming, indiba uakode den·jawajok. Indindemo, mai daken den·iming. Uchiba dongakonde, hangkolok donga niketenga. Anga nigenba. Den·iming dongoba iano on·tisa donggen. Oi. Nigiming ia na·simangna anga agannanem. Ia bisong kosako dongengaba, ia ka·maode chi donggen. Uamangni donggipa ka·maode. Ia kosako donga ong·ode, ia ka·maode chi dongskagen ro. Bisongni kosako donggipa ge·sani ka·maode chi donga iaro gimikon. Danganosa uamangba donga. Ia gita kolpuiming jamade ka·maniko chi ringgen ro chi donggipako. Ai, sakano, ia angdok sakatana. Dongjaha. Betang na. Da·o ge·sa. Nibo. Anga na·simangna on·tisa mesokatna inesa ua video-ko taria. Indegiming na·simang namniktokja ong·ode nigi jo·ongrangko mesokatakomo. Anga ua video-ko delete ka·e galaigen. Indiba na·simangna iano manderang maiko dakenga, maiko dakjaenga, maiko cha·enga, cha·jaenga uako mesokatna inesa anga na·simangba ma·si ra·angka inesa anga ua video-kode tariata. Na·simang gimikan ia video-ko namnikja ong·ode, anga jo·ongrangko mesokatako namnikja ong·ode, anga ia video-ko delete ka·e galaigen. Indegiming ianode bajarrango bengrangkoba palaia maming complain-de ong·ja, aro unbaksana do·orangkoba, do·o bi·sarangkoba rim·e palaia ianode, indegiming Nagaland-odemo, chingni da·o donggipa biapode, ianode da·ona kingkingde maming action-rangde dongjakon, uni a·selo angaba na·simangna mesokatenga aro. Indegiming angaba ianoba gimikan ban ong·a ong·ode uarangko mesokna man·ja ong·ode anga na·simangna mesokjawachim ia video-ba, ia jo·ongkoba. Indegiming bajarrangoba, do·orangkoba, bengbongrangkoba aro mai mairangkoba palaia. Uni a·selo maming problem ong·jaengakon inesa anga na·simangna mesokatenga. Uni kosako na·simang namnikja ong·ode anga delete ka·e galaigen ia video-ko. Indegiming ripengrang da·ode chinga mi dokna niming re·baha. Da·alin chingni mi dokanide last ong·aigenok. Da·si pringo chinga re·baiming iakode dokangaha. Indi danade, indegiming da·oba bang·kuenga doknade, indiba salgimikde nangjawakon chinga ta·raken matchotaigenkon. Da·o angni buriba re·baengjok. Indegiming salba, sal ding·na skangan pringonin doka da·alde. Da·alde a·paloba mande bang·gen, na·simangna mesokatna. Indegiming haiwanoba chingni malikni a·palkon. Uamangba mi ge·a, uamangba da·al ratgen, dokaba dokgenkon ma·sija, ama ratgenma ma·sija. Aro iaba ge·sa donga nok, ia nikatengamo. Iaba da·al ratenga, indegiming dokjawa uamangde, ratasan rataigen, ha. Gimikan, da·alde on·ti on·ti, ia chibakde, hai uade gipinni a·palrang ia chibakde matchotaha. Indegiming da·o ia chibak mangmang chingni malikni a·palni mi dongkuenga. Da·o, da·alde git watiming mi dokgen, ia power bank-koba anga ra·ba, ia ta·rake bon·aia aro ia speaker-ni battery-ra, una anga ia power bank-ko ra·ba charge ka·eming git watgen niming aro unbaksana ia phone watgen gitde. Da·alde ga·sue git watiming chinga miba dokgen. Indegiming da·osa chingaba re·bajok mi cha·eming mi cha·na re·anga pringo re·baiming dokiming. Nang·ni gipok angni gitchak. Kompiram. Kompiramde bang·prade inde cha·na. Da·alin chingaba last ong·aigenok mi doknade. Indiba on·tisa dongkuenga nok mikkango, chingni nok mikkango. Aro unbaksana haiwa ka·mao minil dongkuenga, minilde baita ong·gen. Ada monrangde batgenkon on·tisa. Ada mon, monsa ong·genkon minilde. Uakoba on·tisa ratna dongkuenga aro chingni nok mikkangoba monsarang ong·genkon. Uakoba ratna dongkuenga. Uasanjok ia ka·manode chingade matchotaha. Da·o chingaba mi dokchengna ripengrang.